kabire bitoko na kunjoka ni bwa banyali bali tuna wite na ntwa sentwe ekenege ntekebe kwa sababu egasitwa atene yemarari alikerera nekero alikwere ndenya nturago na ende bono maiga twabwatira mu muro na bande batamire nekifomu ekyoko imbike yo mitoro bati mundu nza bono na butura abato okore gasire kabire egento togokora egento geritwa kora ruguraria twabwata mu klaki yo muno muntu bwe ansat amono muntu korigereria ebinto orwa se county assembly ebintu ebyo korekana gaiga abanyali bali baitu babere batatu mbaba isa kumwina abana babantu bakora ebintu bimamincha ye egasieria abantu twatumetwe muna aba MCA twakigokora muna abananchi igegenteke mwaro riri gaiga nekia egenteke nane twabwate committee ibere gote ibere na ya muntu arenge nyanturago egenteke twagekane twakigike omwana uyo nyogosa digati kwagende amangana aitorane ngakitogokora nande no mugetutu bareta ga bami abantu baminto etore no moichano monene sana abantu baminto buna mumanyete nyali bali chache etobwate horia yemo gali keumbu asito kumera na mno nyali bali chache twakona mangana ito nona mangana serikali ebwate ngeumbu yagotoretera lakini rende omwe MCO ino natebete nerere round ye tige bintu bikorekane nyanturago twateba mbia egeko no yo moito tokore gasinere twachire paka nyanturago asa mangana arenge buna abategete kuruzia omosike monda mamoimbichi bona na maoni batatoje kubaboria na mwanje teto imbichi monda Basi tuwajire bono egera bono tuwajire tuwikire nyanturago twakwanira aho bari twarengo twateba mangana onsibia twakwanira narata keire moire maate oneka twasokire kurwari ne twiguru n'abantu bane bagendete mejima bajire paka maiga bono bakare ko barika marietama baire froje ngao nari twabwate nyanturago mwanja mangana ayo obuno boibi etagete goteba iga abana inji bakereraga egento mubwenete mogotoboria tobori jipara toboria birasi bya ICD toboria marioga se dispensary cheino ebyo bintu mwato tomete tochikoba gwakirisaria lakini amangana na noyo ko imbichi nana tuto kubabori moto tebye ebyo bitinda tutatageti ndibana ina boibo omo murayo moto kira obwata masakarayo akona goito kanima asenge njo nabagambi ndogo takakwe ndogo takakore kende lakini obwatirwe otebe ne rubwata masakara wamubekire galima ngomo ko batore asenge njo tutageti akwe amasakara ali munyaira tore next pit tumuri poti keumbu onya basigari bakumubwata bamutarero Atatebi ngo kolare gasina kisi kaunda sebu. Amagena polisi. Kwanza kabisa. Ona na bana ataka egako rumo ako mindomanya kono nyoro ra kwanire to mongi yo makwana. Munda takugenda. Mongi na tara kwana. Abantu baminto asa Marieta angor ku Benson yagaka bariachana. Enchino yo mobwa baraikorwe wodie na arigete chukuraga. Lero yabe egento kyobo soku sana. Inga omo MCA oibeno mochoreta bari present ochiro bekire impeachment motion yokorusi mondo office. Ii tukata ke iracha koigwa maoni egenche moko matebi oakire meteime. Ochakire gotoma abantu baite mechima babeke chifomu abantu basaini chioborimo. Bone gento tete ko babori. Omo MCA egasi ya mwa machoreta tari chipara. Orosi die para nonema. Aiga kerera obabekere klasi ya ICD. Obarose iria mache. Mbona netengo yoka konye kobaira ari nyanturago. Bono ncheke ntonare goteba abantu baminto. We are giving a notice. Ochia somo esimiwa Steve Arika. Goikosi ka abantu baibeno. Goikosi ke monda.
abagoteba ng'a kerio tete gokorera oyo mino kerio tete okoreru naye korera oyo mino konye gotete koimpeach monda abana inchi aba naye no bakoganyete iga nkogotuma bare beer box igo twatebire declaration yaito koruibe no rero rituko ria rero obokora borakoru korunyari bari chache because yana omwagasete timukabeka ntwacha twesoki bona abana inchi abang'ina no bare gaiga moisonde abang'ainire rinko baretera bare chipasari mwanyare chipasari bakanda bakarusi basie chipasari arati ochibekire ogorira amaburi naro mokoria amaburi naro mokoire sukuru bono tware gotebia arati enchereria asikire sobo bobasi asikaba nyari bari arati asikaba nyari bari gochaka rero konya arati tari gosika monda tabasa gotacha nyari bari ekio moerio pi ngama gosa monda nogo kwanani no CS bu education machogo yani machogo tari omwaba monda kwanja mole matanga machogo asikwe ngere waziri tobwate manyenya sikunero nyari baria Ibrahim asikunero nyari baria mwa MCO nde bwesi okobeke motion yoko rusi monda beer box inja basi chikokwena iga etwaete monde ekura agatotebi ng'ekura moe na arati onye twabate tumete ng'anta tumete chinchogu para chigotokorera egasi bono nyomo garokire omwangire amusike nande amweri baganera akorera abantu baito banyari bari baibeno nondo gwachinia basi nanja sama litango kudeni